Halo para Sultan, selamat datang di toko 556 IDR Gear. Kami menjual produk berkategori militer, airsoft, dan outdoor. Kami menjual produk-produk IDR Gear yang berspesifikasi militer. Sekaligus kami menjual produk lainnya, merek-merek lain yang original maupun replika. Di toko ini tersedia produk-produk lokal lainnya yang berkualitas. Di toko ini tersedia berbagai macam kebutuhan kalian, baik kalangan militer, airsoft, sipil, maupun outdoor. Karena kami menyediakan seragam, baju taktikal, celana taktikal, rompi, tas, sarung tangan, pelindung, kacamata, topi, dan lain-lain. Kami juga menjual bahan kain, motif loreng, dan juga kami pun dapat menerima orderan jahitan seragam tertentu sesuai keinginan. Alamat kami berada di WTC Mangga 2, lantai UG, Blok A nomor 8, Mangga 2, Jakarta Utara.